الله عليه وسلم أن الله تعالى ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف من حسن الخاتمة وخصوصا فضيلة حضرة سيدي الشيخ زيد بن عبد الغني الراشد ذوي القادر جليل القدر سبحانه وتعالى وخصوصا من الخاص برحمة الله السكندري على كل من عبي سلف صالح الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بدين الإسلام ليخرجنا من الظلمات إلى النور وإلى صراط المستقيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله من علامات اتباع الهوى المسارعة إلى نوافل الخيرات والتكاسل عن القيام بالواجبات. Pertama-tama mari kita untuk terus selalu memperbanyak untuk berterima kasih dan bersyukur sebanyak-banyaknya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas banyaknya limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan karena izinnya pula lah sehingga kita bisa sama-sama datang dan berkumpul di masjid ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keistiqomahan, dapat ridhonya Allah dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang kedua, salawat dan salam untuk terus kita perbanyak, kita haturkan, sampaikan kepada junjungan kita, pemberi syafaat kita, kekasih hati kita, baginda kita, penghulu kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dari beliaulah akhirnya kita bisa mengenal apa itu iman, apa itu Islam, dan apa itu ihsan. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Berkata pengarang, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat yang banyak kepada beliau. Min alamat ittiba'il hawa al-musara'atu ila nawafilil khairat wa takasulu 'anil qiyami bil wajibat. Dari tanda-tanda orang yang mengikuti hawa nafsunya, yaitu bergegas-gegas untuk mengerjakan amalan-amalan sunat yang baik dan bermalas-malasan dari melakukan amalan-amalan yang wajib.
yang manusia itu meyakini bahwa ini ibadah karena Allah, tapi aslinya ibadah itu masih karena hawa nafsunya. Apa itu cirinya nih, apa supaya kita kada tertipu daya oleh hawa nafsu kita? Apa? Lillahi ta'ala kah atau hawa nafsu kah? Nah, di antara tanda-tanda orang yang beribadah masih karena hawa nafsu, yaitu katujuh beramalan nang sunat-sunat, katujuh hobi manggawi amalan nang sunat-sunat. Ada sambungannya nih, jangan dipagat sampai situ. Wattakasulu adil qiyam bil wajibat, tapi kulir-kuliran manggawi amalan-amalan nang wajib. Nang sunat bersemangat, nang wajib kulir. Nah itu tuh berarti gawian nang inya kerja itu dasarnya karena dasar hawa nafsu. Ya tingkatannya itu kan wajib dahulu nang digawi, wajib dahulu nang disempurnakan, wajib dahulu nang diperhatikan. Sudah bagus, sudah baik, hanyar yang berikutnya masuk ke yang sunat. Jangan sunat nang diperhatikan, nang wajibnya malah kuler atau ditinggalkan. Nang ibarat nang kayak bulan puasa juga tuh, tarawih kada ketinggalan, subuh ketinggalan. Berapa jam sampai yang tarawih? 36 jam. Wah, banyak ada orang. Nah, ikan tadi sampai yang duha pina banget, ketinggalan sampai yang subuh. Nah, itu sunatnya gencang bersemangat menggawi, tapi wajibnya kulir. Nang diperhatikan itu nang dahulu. Nang wajib-wajib diperhatikan, bujurkah sudah nang wajib ini, sempurnakah sudah nang wajib itu dahulu nang digawi. Subuh jaga jangan sampai kelewatan waktunya. Zuhur, asar jangan tak keluar waktunya. Maghrib, isya jangan sampai keluar waktunya. Perhatikan ini dulu. Habis itu juga ada kabar hari yang ketinggalan nang wajib-wajib nih nah. Ada kada? Nah itu diqadha dahulu. Tuntung akan mengqadha nang bahari ditinggalkan tuh nah. Hanyar berpikir hendak sembahyang tarawih, hanyar berpikir hendak sembahyang sunat rawatib, hanyar berpikir macam-macam tuntung akan dahulu nang wajib-wajib. Ibarat puasa Ramadan itu suah pagat, suah bolong. Haidkah kalau berbinian, tuntung akan dahulu dibayari puasa Ramadannya, hanyar menyasahi nang puasa sunatnya. Ini syawalnya nampak, Ramadannya ditinggalkan, mengqadha itu nah luput itu. Sama hari raya bagus sekali bajunya, itu sembahyang hari raya, sembahyang hukumnya sunat, tapi yang fardu pina marikat bajunya, pina buruk bajunya, nang fardu nang luput, nang sunat istilah bermewah-mewah. Yang sunat dudukanlah di sunat, yang fardu dudukanlah
lega hati higa mahiga adakah nang masih kada makan, adakah nang masih kada sekolah karena duit kedada, karena ongkos kada cukup. Ini tulah umrah itu keluarga nang parak mang itu wajib tuh ditolong. Jangan nang sunat mang udah berkali-kali itu aja nang bisa sehari. Dikiranya ibadah itu bila sunat banyak nang gawe itu bujur. Nang bujur itu wajib sempurnakan hanya digiring dengan yang sunat-sunat. Nah itu hanya nang zahir tuh. Nang batin bangga apa nang batin ikhlas karena Allah hukumnya wajib, qadariyah hukumnya wajib, kada pilih ujud hukumnya wajib, ingat mati relawayan rasa banyak dosa hukumnya wajib, tawadhu hukumnya wajib. Nah ini juga digalakan bertaan nang digawi adalah amalan-amalan nang sunat nang zahir, sedangkan nang hati kada diperhatikan. Ikhlas kayak apa itu? Supaya ikhlas menuntut ilmu dulu tentang bagaimana ikhlas. Mala yutimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Apa yang tidak menyempurnakan yang wajib kecuali dengannya, maka hukumnya itu pun menjadi wajib. Bila kita hendak supaya ikhlas tapi kada awal kita ikhlas kecuali menuntut ilmu ikhlas, berarti menuntut ilmu ikhlas itu hukumnya juga wajib. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Jadi wan kita itihi jangan-jangan gawean kita nang ada-ada nih lil hawa, masih karena hawa nafsu, bukan karena Allah. Kalau karena Allah, nang wajib-wajib kita bereskan dahulu, nang wajib-wajib tuntungan dahulu. Bila sudah tuntung, hanya kita berpindah menggawi nang sunat. Jadi nang kayak tawakal belajar dahulu, ini nang bagian nang ilmu dalam-dalam ini nah. Tawakal, syukur, belajar itu ingat Allah setiap saat, belajar itu nang dihimpun disebut dengan ilmu ma'rifat. Lalu ini kada belajar nang dipelajari nang bab-bab nang lain, nang dipelajari hal-hal yang belum disuruh wajib. Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslim wa muslimatin. Menuntut ilmu itu wajib. Apa ilmu yang wajib itu? Al-ilmu di sana ma'rifah. Yang wajib itu 3. Yang pertama tauhid, yang kedua fiqh, yang ketiga tasawuf. Nah ini harus digawe nang anak itu 3 ini. Panang lainnya nak belajar bahasa Indonesia, belajar teknologi, belajar matematika. Nah asal wajib ini tuntung dahulu, nang sunah-sunah itu silahkan hendak dipelajari, jangan tabalik. Nang kita nang subuh ini nanti belajar tasawuf ngarannya, dan ini bagian dari nang wajib supaya bersih hati kita, supaya pas mengandang niat belajar bersama-sama juga mengharap taufik dan hidayah dari Allah. Kawat kerja, kawat gawi kanapa hadhihi min wajibatil qalbi. Ini semuanya termasuk dari kewajiban-kewajiban yang andaknya ada di dalam hati. Jadi wajib nih, takutannya kita ini umur kada mendukung lagi. Nang wajib-wajib nih nah, kada tuntung belajarnya, hanya hendak belajarnya umur kada mendukung lagi. Padahal harapan
sebelum kita meninggal sempurna sudah semuanya nih, sabarnya sempurna, syukurnya sempurna, tawakalnya sempurna, ikhlasnya sempurna, niatnya sempurna, macam-macam semuanya sudah sempurna, hanya meninggal. Nah untung orang itu artinya wajib-wajibnya selesai. Nyanang di azab ini gara-gara kita meninggalkan yang wajib, lalu kita tak menggawi yang sunat, sedangkan yang wajibnya aja belum sempurna, maka kita mengajar yang sunat. Bukan berarti kita boleh menggawi yang sunat, tapi harus lebih diseriusi lagi nang wajib ini sebelum kita mengerjakan nang sunat. Jadi hendak menggawi juga adalah 4 sembahyang tarawih. Bahkan ada ulama yang mengatakan inya mengqadha orang bertarawihan. Nah dan untuk itu biar supaya sama-sama sembahyang tapi inya menyelesaikan qadhanya terlebih dahulu. Yang bernazar-nazar itu tunaikan, itu wajib, itu jangan menglain yang digawi dahulu kalau umur belum sampai. Ada nazar sesuai ucap ditunda terus setahun, 2 tahun, 3 tahun. Maka nazarnya macam-macam. Nah tunaikan dahulu yang itu karena itu hukumnya adalah yang wajib. Khawatirnya bila kita gawi yang sunat, yang wajib ditinggalkan, yang kita gawi itu bukan lillahi ta'ala juga, yang kita gawi itu lil hawa, karena hawa nafsu itu sendiri. Jadi ngarannya hawa nafsu ini hobinya kayak itu bang, hobinya terkatuju untuk kembali keuntungannya kepada dirinya sendiri. Pada hari raya baju bagus, siapa yang untung, siapa yang dipuji, dirinya bagusnya baju, bungasnya, penampilan. Itu sunat itu kan, akun ini menggawi itu semua. Kemana untungnya? Dirinya sendiri. Tulang kesana kemari, untungnya siapa? Dirinya sendiri. Akun hujah meninggalkan qadha, padahal bahari rancang meninggalkan sembahyang. Aku apa mengqadha, tapi kalau menggawi sunat ini kelihatan dan ramai kumpulan lawan orang, siapa untungnya? Dirinya sendiri. Alhamdulillah ta'ala itu ini bertentangan lawan kehendak si hawa nafsu itu. Hawa nafsu itu hendak diagung-agungkan. Allah menyuruh agungkan Allah, jangan mengagungkan yang lainnya. Lalu berontaknya maka ini kan berani beribadah ini, kada asyik beribadah kayak ini. Sama kayak saurangan, bila saurangan kita mengulai beribadah, tapi bila banyak orangnya terkumpulan, bila kayaknya bang bubut paling muka antara kamera, kenapa kencang hawa nafsunya menyuruh nang kayak itu? Potensi riaknya tuh kenal, apalagi waktu tampil-tampil tenang jaga pas kali tampil-tampil ubud tasadur katuju betampai. Apalagi pas tampil ini ada kawan bahari, ada sahabat bahari, lalu yang hendak menampilkan, lalu yang hendak menjelaskan nina, aku ini udah kada kayak orang bahari lagi, aku ini udah hebat, aku ini sudah berisi pangkat jabatan, aku ini sudah orang keren, macam-macam. Tujuannya adalah hendak membuat orang terkagum-kagum dengan dirinya. Siapa ini yang dituju? Hawa juga. Walaupun yang dibacanya itu Al-Quran, walaupun yang dibacanya sholawat, walaupun yang dibacanya itu jadi imam, walaupun yang dibacanya qasidah, macam-macam, tapi di hatinya gancang benar hendak menampilkan lawan orang bahwa pembuktian ini aku sudah jadi orang nang harap, ini aku sudah jadi orang nang hebat. Nah, tidak ubah. Lalu gara-gara tali hati ada kawan bahari melihat umpat duduk dan hadir di situ. Hawa perjalanan ini lil hawa, maka bila lil hawa itu kada ikhlas, kada karena Allah Ta'ala baru
jadi masuk pengarang di sini kita disuruh menyalahi akan hawa nafsu. Hawa nafsu hendak ke kiri, kita dilokakan ke kanan. Sama enak kayak kita namang hadap yang tuan guru sidin berpergian, artinya tulak jauh nih. Nang jaraknya itu sudah dibolehkan mengkasar 90-an ke atas, 95 bahkan 100 jauh sidin, artinya nih boleh nih mengkasar. Lalu sidin pas hendak sembahyang zuhur, artinya nih sudah masuk waktu zuhur, kondisi jauh, ibaratnya mengkasar boleh. Tapi hawa nafsu berucap kasar ninja, nyaman sembahyangnya disingkat dari 4 menjadi 2, nyata ikan nyaman. Sidin lagi berjuang melawan hawa nafsu. Lapah kan? Lapah. Bahasa tidak motor masalahnya keliling Indonesia mendoakan dari setiap buncuk-buncuk yang ada di Indonesia ini supaya diampuni dosa-dosa dan turun rahmat Allah. Kan? Aklum jadi mengeliling-eliling itu kan bahasa tidak motor karena singgah mendoakan di kampung sini. Lalu si hawa nafsu ini mengkasar awak lapah. Bagian sidin menyalahi hawa nafsu. Lalu dibawain murid-murid, kita kada mengkasar di sini, kencang benar hawa nafsunya untuk menyikat. Kada boleh kada secara ilmu fikih kita mengambil dikasar boleh, tapi niat mengkasarnya itu masih bercampur daripada kehendak hawa nafsu, yaitu daripada kaina populer baik gabung sama sekali dengan kaina aku gabung nyaman aku kada sampai yang lagi. Bahasa lainnya itu sudah tunai juga kada apa-apa lagi, kada sampai yang nyaman ketujuh hawa nafsu nangga itu. Nah sini menyalahi itu mukhalafatu ala hawa nafs. Lalu nampak kita berataan kada mengkasar, kita berataan gawi sempurna karena hawa nafsunya menyuruh mengkasar. Sidin pada hendak nafsu menyuruh ke kiri, sidin ke kanan. Tapi ada bahasanya kayaknya, wah ini kita anu aja nah sampai yang sempurna aja baru sama kasar. Biar nafsu nih, kawanya meminang duit sudah dikasar sidin nang mereka. Jadinya melawan itu pak terus supaya si nafsu ini kada terbiasa berungah-ungah lawan diri kita. Kenapa kada datang alihnya? Nah alihnya itu karena Allah kan? Atau karena manusia kan? Aku kelihatan orang dia kan kada datang pada nyaman, masih banyak benar membantu aku. Kalau lillahi ta'ala kada masalah. Sehingga ada beberapa nak kata kawal lagi hadir di pengantinan, awalnya datanglah karena diundang itu wajib datang. Sidin ma'iyya akan insyaallah datanglah, sidin datang. Tapi sidinnya sampai di muka pintunya aja di dalam mobil mendoakan, mengharapkan mawaddah sakinah warahmah turun. Artinya sidin datang juga tunai sudah, lalu berjauh sidin. Kenapa? Hawa nafsunya ungah benar di situ. Hawa nafsu sidin nih, sidin kan menyambati ulang ada si hawa nafsu sidin ini nawan datang ke situ. Nah ada nama pinando, ada namanya lami, ada nama macam-macam, apalagi hendak begitu bintang macam-macam. Nah sidin kena awaknya tuh hawa nafsu itu sidin gancang benar lalu kata awak di sana, tapi hadir juga cuma hanya sekedarnya itu saja. Boleh sidin tapi baik menduakan kayak itu. Ada juga cara kenal di masjid kenal dan gambar sidin pun ditempel di acara kenal itu. Panitia datang sudah 2 kali, guru yang datang guru lah ini undangan. Jawaban sidin karena ini hajat dari masyarakat, insya Allah ya sidin. Adakah penceramahnya? Ada guru ini dari nasional penceramahnya didatangkan. Rencana kedua sidin separuh, aku ya sidin insya Allah kada menjamin situ. Lalu panitia datang pulang, anak memastikan undangan barang mulai dan kada ceramah kada apa juga.
insya Allah ya Sidin. Pas hari H datang penceramah nasionalnya, Sidinnya kadada di panggung. Lalu abad nang suzan nang husnuzan. Siapa nang pinando dia kenal, siapa yang tidak pinando dia tidak kenal. Aslinya datang Sidin, tapi di mana? Di tukang parkir merapiakan sepeda motor. Itu bang, hawa nafsu, hendak bertampai. Nah, hendak minta omah, hendak dikenal orang, hendak dipuji orang. Lalu orang berjuang, datang, tapi di tukang parkir. Kadang ada bersurban kadada, nang pinandu, nang ada pinandu, dan kada perlu juga hendak dikenal dan dipinandui orang. Tuntung, Sidin nyamannya hidup Sidin, kada berat-berat apa-apa. Ya bahan kita ini disuruh macam-macam. Kayaknya datanglah baju pian, kayaknya harus nang kaya inilah. Kayaknya kami ada yang menjemput lah, mobilnya mobil khusus lah. Kayak nang Sidin nang bila kada dijemput, bila Sidin nang mobil nang kada baik, bila Sidin nang macam-macam itu dianggap kada berwibawa. Mau lusin itu kan? Lalu datang Sidin seorangan. Jalan mana? Jalan belakang. Kalau datang tahunya berubah, kada apa-apa, kada duduk Sidin yang penting datang. Karena niatnya anak datang aja ada dengan anak memamerkan tentang diri seorang pengen itu bang. Kita ini kadang-kadang terbawa dengan keadaan budaya di mana kita yang kita hadapi nanduk bujurkah lillahi ta'ala ini atau hanya sekedar hawa nafsu kah? Baju aja menutup auratnya jangan ada masalah, biar sah-sah aja kayak itu. Bebahannya ada orangnya yang biasa aja, nah kayak ada potongan lubang, tapi hatinya bilang lillahi ta'ala, ikhlasnya bilang benar lillahi ta'ala, selamat pulang. Nang hati bilang dianggap di muka-muka tampil ini banyak benar, bisa ada selamatnya itu banyak benar. Nyamannya nang duduk tuh obat pada dengar dibujuk husnuzan pasang lillahi ta'ala. Nah nyamannya kalau nang mau disuruh kamera kada, dipandiri orang kada, diwawancarai orang kada, nyaman jaga hati kayak itu. Ini nang dengan aturan main macam-macam ini bila ada kuat hati tarubah bukan lillahi ta'ala bahkan lil hawa. Maka lil hawa ini apa? Ya nah pasti akhirat itu habis sudah dikira banyak pahala, banyak menggawi ini menggawi itu, sekalinya yang digawi selama ini masih hanya sekedar karena hawa nafsu belaka itu tadi. Menjadi kita intinya bukan mencegah dan bukan menangati untuk menggawi nang sunat. Ada gawi jangan sunat itu juga ada masalah, cuman harus lebih kita perhatikan ini nang wajib kita ini bujur sudah tergawi balung kan. Kita perhatikan ini kayak apa ini hal-hal yang di hati kita ini sudah bujur balung kan. Nah bila balung porsinya dikuati nang wajib itu kayaknya nang ada hanya nang sunat masuk. Kayaknya bila sudah nang kayak orang-orang nang soleh ini tuh nya dua aja lagi gawian. Kalau kita ini kan 5 masih gawian, babahano tagawi nang haram, babahano tagawi nang makruh, babahano tagawi nang mubah, babahano tagawi nang wajib, babahano tagawi nang sunat. Nah kita nih, nah kalau orang-orang nang soleh nang alim-alim itu nya dua aja digawinya. Bila ada wajib sunat, haram ada lagi yang menggawe, makruh ada lagi yang menggawe, mubah pun ada lagi yang menggawe. Mubah pun apa? Guring mubah, makan mubah, banyak kan berjalan melihat alam mubah. Nah orang yang sudah soleh ini dua aja, guringnya lillahi ta'ala mengikut Nabi lalu jadi sunat, makannya lillahi ta'ala mengikut Nabi lalu jadi sunat, perjalanannya lillahi ta'ala
ikut Nabi rihu fil ard, berjalan di hati di bumi lillahi ta'ala juga. Jadi nang hadiah nang bubuhannya nih dapat hadiah pahala wajib, dapat hadiah pahala sunat, wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat, lalu segenanam pahala bubuhan sidin ini. Nafsan wahidah, satu tarikan nafas minal arifin, dari orang-orang yang sudah kenal dengan Allah, khairun min ibadatul muta'abbidin abadan sarmada, lebih baik daripada ibadahnya ahli ibadah selama-lamanya. Jadi nambubuhannya ini sekali tarik nafas saja itu cuma nilai ada bukan nilai hawa, lebih baik daripada ibadahnya orang ahli ibadah selama-lamanya. Nah di sini untungnya tak unggulan lawan ini. Nah mudahan kita tak umpat dua dengan berkah sedang dipandang Allah, kita pun dua dapat pandangan Allah berkah lillahi ta'ala sidin itu tadi. Nah mudah-mudahan Allah ta'ala membimbing kita kepada taat, menuntun kita kepada taat, menolongi kita kepada taat, memberi taufik dan hidayah kita kepada taat, sehingga kita dibantu dan ditolongi oleh Allah agar bisa melakukan ini bujur-bujur, tidak ada pertolongan kecuali karena Allah Ta'ala itu juga. Dan semoga kita bertaat akhir dari perjalanan hidup kita ini semuanya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah rabbal alamin wa ala kulli man abdi sallallahu salih. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa ala alihi. Allahumma anzil rahmah 'alaina wal barakah 'alaina wal futuh 'alaina bi barakati habibikal mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana aslim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun